nelitum kehumri vang-iklo, lasi non nelitum thek-inglong pu laso atovar kehingno la inglong jongsi arve kejang mate barekha ahut porlo putangte la inglong non nelitum thek-inglonglo. Laso inglong apot inglong song pen ning raipo ali nang block thip thik lasi rat atum Langlokso arat atum keso ke-un-e kedam kechevang sitame alanglitum isi kedung katora dei kolo. Lasi non ilitum ladak ilitum idung Langlokso arat atum do lasi alanglitum sitame langphe si arjupon sinang. Aho nelitum Langlokso nelitum ke kedo ta nelitum ke Langlokso atoksi ho khelo nai ta toksi do abang lo. Neli do gaonbura lo ho. Lasi neli ahin pen pulo jo nelitum jo kedo kethak siksa pen ajok nelitum ke tiko bone kecharli asobar kadokave motor gari kepon non nelitum Langlokso ta jo. Pini motor kerok kerak nambang do tebot nelitum tikup timang dopiklo. Hat banai dun ole kote pirthe lahai kepho kote inglong arlo kangrai. Lahai dopiklo lasi neli. Puthot neli pen choningri lo nangtum laso atovar aphan nangtum sorkar sor koson kemesai aphan nangtum prapjin pen nangtum aphan si choningrilo. Klemvek nangpo pusi nangtum aphan choningrilo. Lake. Oh, to, choro lo alang simi nelitum aphan ladak kopai me alanglitum tovar bistong iklo lo. Wa fis ta alang langphe si arju sinang. Alangli konat kosor agaonbura lo ne? Oh. Neli ke lake, neli ke Saprasi arong puta pu nelitum Longki Rongphar laso atoksi Langlokso ke last nelitum ke ho Phonglangso parai Samthora pusi pu Phonglangso parai kedo agaonbura iklo. Neli Amuk Rongphar so Sigari Rongphar pusi neli gaonbura iklo. Lasi neli ke atoksi kedo abang lo lasi jasemet nangtum aphan nangthan paso dak lam la phelo dak tebok terang bo lo si do so neli an kali tebok ta nelitum helopik kedo sungpik no Phonglangso dolong ta nelitum ta council lo non pu ta nelitum dolong hangbom ta batai thom pidam ta nelitum non anta longledetlo EM nong dam. Lasi nelitum ke Korkanthi constituency EM atum Rajiv Tusari atum asar lo, alangli along batai thom pidam det ta non pu ta dolong pipe. Ar dolong abang aphi alam te ba tovar ta dolong abang nelitum bihek pen nelitum ke ho 18 ko-an ane, pars, 1800 la-an pensi nelitum hadak reserve ta bandi do, nelitum ke la Assam la eri ini nelitum la ke la 1947 laso dak kedo laso aphrang pen kedo nelitum ke ayo dingpiklo nelitum ke. Lasi non pu ta nelitum ke Phonglangso dolong ta avelo dak tovar ta nelitum ke lake nelitum ke chethan thekthedetlo. Lasi non ke nelitum ta kedo ove throk pholo dolo. Lasi nelitum ta pu kejoi kejoi van dolo ima pusi nangtum aphan sorkar ho suning paso krimlo. Lasi neli lam tolo neli ke Ria ba gaonbura iklo, gaonbura sodak neli Rongphar so Sigari Rongphar. To, choro lo alangli gaonbura sangho aphanta, alang simi de ladak, alangtum kesung keboi alam than do iklo. Tovar kave lapen tovar kehingno, lapen rat atum aphan, lapen council pen kenang kelang, kelang. Lasi non laso aphuthak ilitum, council asor pon si ardi pini. Council asor atum laso Langlokso arat, ladak ke mane ke-ongtung ili Karbi arat saide, lasi lahai Karbi arat aphan alanglitum pon si chinghon pune, lapen alanglitum ko-an tong langnon, langpon thek pune. Ilitum pinpur dame Congress sorkar sitame ningkan krepho alanglitum inilo, boy fis ta laso atovar abang alanglitum selam pipon thekthedetlo. Lasi non BJP sorkar atum alanglitum poriborton sorkar atum alanglitum ko-an tong langpon thek pune, labang ke Langlokso ahavar arat atum tovar si cholang dinglo.